لا بأس بأن أتحدث عن سن السيدة عائشة عند الزواج. تحديد السن في ذلك الزمن لم يكن دقيقا بشكل عام، ومنذ سنوات قليلة بدأ الناس يؤرخون ميلادهم بدقة، أما في الماضي يعني هناك عدم دقة واضحة. ولو راجعنا الروايات لوجدنا يعني تحديدات كثيرة لسن السيدة عائشة عند الزواج، وهذه التحديدات ليست بمتقاربة، وكل هذه الروايات موجودة، فما هو الأولى وما هو الأكثر دقة؟ هذا لا يسهل أن نحكم به، لا يسهل أن نجزم به، لكن ما يسهل أن نجزم به هو أنه لم يستغرب أحد هذا الزواج، لم يتحدث المنافقون عن هذا الزواج باعتباره نقطة ضعف ضد الرسول صلى الله عليه وسلم، هذا هو ما نجزم به وما نحن متيقنون منه. ثانيا، ورد في المعجم الكبير للطبراني لما توفيت خديجة، قالت خولة بنت حكيم امرأة عثمان بن مضعون وذلك بمكة: يا رسول الله ألا تزوج، يعني ألا تتزوج؟ قال: من؟ قال: إن شئت بكرا وإن شئت ثيبا. قال: من البكر من الثيب ومن إلى آخر الرواية. ما معنى ذلك؟ خولة تعرض على الرسول صلى الله عليه وسلم امرأتين أو فتاة، هل يعقل أن تعرض عليه بنتا عمرها 6 سنوات؟ هل يعقل ذلك؟ هذا مثل الدليل الأول. القضية الثانية، تقول عائشة في صحيح البخاري: لم أعقل أبوي قط إلا وهم الدين، ولم يمر علينا يوم إلا يأتينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفي النهار بكرة وعشية، فلما ابتلي المسلمون خرج أبو بكر مهاجرا، إلى آخر الرواية. فلما ابتلي المسلمون، إذن هي تتحدث عن أنها تعقل المرحلة الأولى في الإسلام وهي قبل ابتلاء المسلمين. متى ابتلي المسلمون؟ ابتلي المسلمون في مع نهاية السنة الثالثة للبعثة النبوية، فهي تعي المرحلة التي قبل السنة الرابعة، يعني تعي السنة الثالثة وقد تكون وعت السنة الثانية الأولى، إذن هي كانت تعي. طيب، ما دامت تعي هذه المرحلة، إذن هي ولدت قبل البعثة النبوية، وإلا لما وعت السنوات الثلاثة الأولى أو السنة الثالثة على الأقل منها، لأن النص يقول: فلما ابتلي المسلمون. إذن هي تتحدث عما قبل ذلك، لنفرض أنها وعت السنة الثالثة، إذن هي ولدت قبل البعثة بسنتين مثلا، حتى نقول إنها وعت السنة الثالثة، فيكون عمرها عند الهجرة 13 زائد 2 15، وبعد سنة أو سنة ونص الزواج هي 16 ونص، إذن عمرها حسب هذه الرواية عند الزواج 16 ونص. طيب، هناك رواية أخرى جاء في سيرة ابن هشام، حيث ذكر ابن إسحاق أنها أسلمت في بداية البعثة، يعني قبل السنة الثالثة للهجرة. كيف نعرف ذلك؟ بعد أن وضع ابن إسحاق عنوان ذكر إسلام أبي بكر، بعده يعني أول يوم من البعثة معنى ذلك، جاء بعنوان آخر: ذكر من أسلم من الصحابة بدعوة أبي بكر، ثم عددهم، ثم يعني ذكر 8 أنفار، وبعده بعنوان مباشر قال: وتحت عنوان إسلام أبي عبيدة وأبي سلمة والأرقم وأبناء مضعون وعبيدة وسعيد بن زيد وامرأته وأسماء وعائشة، تحت هذا العنوان كتب يقول: ثم أسلم فلان وفلان وفلان وعائشة بنت أبي بكر وهي يومئذ صغيرة. حسب هذه الرواية الواضحة في سيرة ابن إسحاق، يعني سيرة ابن هشام فيما بعد، أسلمت في السنة الثالثة أو الثانية. طيب، إذن كم كان عمرها حين أسلمت؟ لنفرض 6 7 سنوات، وهو يقول إنها صغيرة. إذن ولدت قبل الهجرة قبل البعثة ب4 سنوات، إذن عمرها 4 زائد 13 مرحلة البعثة
17 وسنة ونص هاي 18 ونص عمرها حين الزواج حسب هذه الرواية. طيب هناك لو قارنا بين عمر عائشة وعمر أسماء أختها حسب ما جاء في الروايات، تقول الروايات أن أسماء كان عمرها 27 سنة عند الهجرة. كيف عرفنا ذلك؟ لأن الرواية تقول أنها توفيت وعمرها 100 سنة، وتوفيت سنة 73 من الهجرة، إذن عمرها عند الهجرة 27. تقول بعض الروايات أنها تكبر عائشة بعشر سنين، إذن كم عمر عائشة عند الهجرة؟ 17 وسنة ونص زواج، هي 18 ونص، هذا يتفق مع الرواية الأولى. وبعض الروايات تقول إن أسماء تزيد بضع عشرة سنة عن عائشة، يعني 13-14 مثلا. بهذه لو أخذنا هذه الرواية بضع عشرة، يجب أن ننقص من 18 ونص 3 أو 4، فبتكون بهذه الحالة 14 تقريبا. يعني كله ليس 100%، هذه تقديرات. بقيت الرواية التي جاءت من طريق هشام عن عروة أبيه يعني عن عائشة، ورواية أخرى ضعيفة بمثلها. هذه الروايات تقول إنها كانت عمرها 9 سنوات. كما قلت لن نرجح الآن بين الروايات، وليس مهما جدا أن نعرف كم كان عمرها. هذه الروايات مطروحة للعالم، هذا هو الموجود. فكروا أنتم، هشام ماذا قال الناس بهشام الذي روى رواية 9 سنوات؟ قالوا عنه كثير من العلماء، قالوا إنه يرسل الروايات عن أبيه، يعني يقول عن أبي ويكون قد سمع الحديث من شخص آخر، الله أعلم هذا الشخص الآخر صادق أم غير صادق. هذه هي الروايات، هذا هو الموجود. أنتم فكروا الآن كم كان عمرها بغض النظر عن عمر السيدة عائشة. قل أولا كانت مخطوبة قبل ذلك، في الروايات كانت مخطوبة للجبير ابن مطعم ابن عدي. طيب إذا كان عمرها 6 سنين حين خطبها الرسول صلى الله عليه وسلم حسب رواية هشام، كم كان عمرها حين خطبها جبير؟ 5 أو 4؟ في هل يمكن أن تخطب بنت وهي 4-5 سنوات؟ إذن هذا يزيد من استبعاد رواية هشام. وأكرر، لا أهمية للعمر ما دام لم يعترض أحد من الناس. المنافقون الذين يتربصون الدوائر بالرسول صلى الله عليه وسلم لم يتحدثوا قط عن هذا الموضوع. ثم ما دام أبوها وأمها قد رضيا بهذا الزواج، لا يمكن عقلا لأم وأب أن يعني يهملوا ويرموا بابنتهم بهذه الطريقة التي يتصورها أعداء الدين. ثم إن عائشة ظلت تفتخر بهذا الزواج، بل إن الرواية رواية هشام أنها عمرها 6 و9، 6 عند الخطبة و9 عند الزواج، هذا من باب الفخر، يعني وردت عن عائشة على لسانها من طريق هشام. أما الروايات أنها كانت تلعب بالأرجوحة وبالألعاب، ممكن بنت 15 أو أكثر تلعب بهذه الألعاب، يعني ما المشكلة أن تستعمل البنات الأرجوحة؟ هذا لا يدل على أنها كانت 9 أو 5، ممكن 21 سنة يتمرجح، ما المشكلة؟ السلايدات لكي تشرح أيضا للمشاهدين حتى في موضوع السن، كيف أنها ولدت قبل البعثة وبالنسبة لأسماء، فممكن في الكنترول يفرجون السلايدات. تفضل أستاذ. طبعا طيب إذا كان واضح، هذا السلايد هون يقارن بين عمر أسماء أخت عائشة وبين عائشة رضي الله عنها. أسماء توفيت في وعمرها 100 سنة، في السنة من الهجرة. إذن كم كان عمرها في بداية الهجرة؟ كان عمرها 27 سنة. في إحدى الروايات أن أسماء تزيد عن عائشة 10 سنين،
إذن عائشة عمرها في بداية الهجرة 17، وبعد سنة تزوجت من الهجرة، إذن تزوجت في عمر 18. هناك روايات أخرى تقول إن أسماء تزيد بضعة عشرة سنة عن عائشة، يعني 13 14 15 بضعة عشرة إلى 19، ولكن السياق يبين أنه ليس المقصود 19 ولا 18، المقصود أقل من هيك، خاصة أنه في رواية 10، فبنقول الاحتمال 13 أو 14. إذن كم كان عمرها؟ في السلايد الثاني شوف نعم السلايد هاي بالنسبة لعائشة، هاي بالنسبة لرواية ابن هشام. لا هناك نعم. خلينا نرجع يعني هناك باختصار الأول. نقص 3 أو 4 حسب الرواية الثانية، فبيكون عمرها 14 أو 15 وقت الزواج. نذهب إلى السلايد الثاني. السلايد الثاني وهو رواية ابن هشام، هي رواية ابن إسحاق طبيعي، لأن سيرة ابن هشام ابن إسحاق بتحدث عن إسلام السيدة عائشة، يعني أسلمت وهي صغيرة في بداية البعثة، في بداية البعثة قد يكون سنة أولى أو سنة ثانية. طيب أسلمت وكم عمرها؟ سنة شهر؟ لا يمكن أنها تسلم وهي سنة وشهر وشهرين، بدها تكون يعني أقل شيء 7-8 سنوات. إذن ولدت قبل البعثة بخمس سنوات على الأقل، ما دامت أسلمت في السنة الثانية أقل شيء 5 سنوات. طيب 5 سنوات عند البعثة، زيد 13 لعند الهجرة هاي 18، وسنة لعند الزواج هاي 19 سنة. إذن حسب رواية ابن هشام كان عمر السيدة عائشة 19 سنة عند الزواج على الأقل، وهي قريبة من 17. بالمناسبة هم يقولون يعني حسب رواية هشام ابن عروة عن أبيه أنها كان عمرها 9 سنين، يعني مع الرواة ومع من واحد لواحد ممكن سقطت 10، يعني كان عمرها 19 سنة، فالرواة قالوا 9 سنوات، يعني هذا الاحتمال وارد طالما ينسجم مع رواية ابن. Ah, le prophète marie une fille de 9 ans. Ça, c'est un sujet très intéressant, vraiment très intéressant. Et je dois dire qu'il a sans doute été la plus grande motivation pour moi, parce que moi, je me suis traité de pédophile, hein, dans un milieu où il y a eu du trou, il y a eu plein de choses. Et puis en plus, je deviens musulman. Évidemment, on dit, oui, toi, maintenant, tous les hommes, tous les musulmans, potentiellement, sont des pédophiles. Donc moi, ça m'a touché. Ça m'a vraiment touché. Et donc, j'ai cherché, et puis alors, oui, tous les détracteurs de l'islam, ils montrent toujours ce hadith, Bukhari en plus, hein, un des hadiths dans la collection qui a été rassemblée par Bukhari, et qui, en effet, alors la traduction, c'est vrai, Abu Bakr demande à sa fille, tiens, c'est quand exactement tu t'es mariée? Elle dit, ben voilà, le mariage qui correspond à nos fiançailles chez nous, donc la promesse au mariage s'était faite à 6 ans, et le mariage, la consommation du mariage, lorsqu'elle a été habitée avec le prophète, s'est faite à 9 ans. Alors évidemment, on voit ce texte, on dit, et ces hadiths sont authentiques. Ils ont été racontés par. Il y a des biographies de chacun des narrateurs. Ils ont tous l'air d'être très crédibles. Donc c'est vrai que c'est embêtant. C'est embêtant. Et puis j'ai eu la grande joie de rencontrer un docteur en islamologie qui donne cours à Halifax, au Canada, un Égyptien d'ailleurs à l'époque, enfin d'origine. Et puis il m'a dit, mais non, elle n'a pas 9 ans. Je dis, non, mais c'est hadith. Oui, mais non. Non, il dit, les chiffres, il dit. Il dit, t'es né en quelle année? En 59. Donc, il dit, t'as quel âge? Ben, je disais mon âge. Non, t'as dit 59. T'as pas dit 1959. T'as dit 59. C'est 2011 aujourd'hui, t'as 1951, non, c'est tout. Parce que 2011 moins 59, c'est... Non, attends, je suis né en 1950. Ah oui, mais tu ne l'as pas dit. Oui, je ne l'ai pas dit, non, enfin, tout le monde le sait. Voilà, il dit, tout le monde le sait. Il dit, moi, quand je présente mon livre, j'ai dit, c'est mon 27e. Mais tout le monde sait que c'est après le 400e. Ça veut dire que j'ai écrit 427 livres et je dis, c'est le 27e. Mais en arabe, je peux le faire comme ça. Mais quand il dit je le fais en anglais ou en français, je dois dire c'est le 427e parce qu'il n'y a pas cette habitude. Hors l'arabe, il n'y a pas cette habitude. Et c'est vrai,
j'ai réfléchi à ça, je dis tiens, c'est intéressant. Et j'étais à Fès et on regardait un mouton. Ah, un mouton, bien tino khemsin, 250 dirhams. Oh, je dis c'est pas cher ça. Ça fait 25 euros pour un mouton. Et je dis c'est pas cher. Ouais, je dis oui, moi je le prends. Et puis il me dit oui, et je donne 205. Non, c'est après les 1000 dirhams. Tout le monde sait que c'est au moins 1000 dirhams pour le mouton. Donc c'est 1250. Ah. Donc les Arabes, ils parlent après quelque chose. Mais il n'y a pas que les Arabes, vous savez, ces habitudes, ce n'est pas seulement les chiffres. Vous savez, par exemple, je vais répondre en même temps sur les 70 vierges, là, 70 vierges. En néerlandais, c'est 1000. Hein, parce que 70 en arabe, ça veut dire beaucoup. 36 en français. Hein, parce qu'il y a les 36 chandelles. En français, on dit 36 chandelles. Donc, j'ai vu 36, j'avais le choix entre 36 voitures. Ça veut dire beaucoup. En néerlandais, on dit 1000. C'est fantastique. Ça veut dire qu'il y a une philosophie autour des chiffres qu'il faut connaître dans les langues. Autrement, on est à côté de la plaque. Donc ce hadith, en réalité, 6 ans et 9 ans, c'est après quelque chose, mais ce n'est pas nécessairement après la naissance. C'est ça ce que j'ai appris. J'ai vérifié ça avec des professeurs arabes. Et tous, ils m'ont dit la même chose. Oui, c'est pas sûr. 6 et 9, c'est après quelque chose dans le contexte. Et donc, j'ai fait la recherche. Et puis, j'ai été regarder autour de l'histoire. Parce que en plus, il n'y a personne qui a fait la remarque du temps du prophète. Il n'y a même pas un ennemi qui a dit « Regardez le vilain ». Personne. Alors qu'aujourd'hui... Vous savez, il y a quelques années, je crois en 2008 ou en 2007, il y a un Marocain, hein, peut-être que certains savent ça, des Marocains, il y a un imam qui a fait une fatwa, qui a dit « Oui, on peut se marier avec une fille de 9 ans ». Mais ça a été le tollé au Maroc. Les avocats qui ont fait des procès, 3 jours après, plein d'oulémas ont dit « Non, nous on fait une nouvelle fatwa, 18 ans ». C'est quoi ça, 9 ans, vous êtes malade ou quoi? Donc, les Arabes, non, ils n'acceptent pas qu'on se marie avec une fille de 9 ans. D'ailleurs, dans les écrits musulmans, une femme doit être au moins adulte physiquement. Même si le mariage se fait à 3 ans, à 6 ans, parce que ce sont des promesses de mariage, hein, c'est les femmes qui s'arrangent entre elles pendant la lessive, comme ça faisait d'ailleurs ici en Europe aussi, hein, qui se disent « Tiens, t'as vu ta fille, elle intéresse mon fils, ce serait pas une bonne idée de la marier. » Ben, chez les Arabes aussi, ça se fait, hein, c'est tout. Hein. Et alors on dit « Bon, voilà, allez, hop, ils sont mariés. » Ça veut dire qu'à partir de ce moment-là, on peut les laisser ensemble. C'est correct. Tout ce qu'ils feront, alors, c'est bon. Mais la consommation du mariage ne peut pas se faire avant qu'il soit adulte. C'est-à-dire que ben, la femme, elle doit être physiquement adulte. Alors, c'est vrai, il y a des mariages à 13, 14, 15 ans. Oui, enfin, il n'y a pas que dans les pays arabes. Hein, même pas comme dans les pays musulmans. Il y a plein de pays. Déjà, en Europe, il y avait des mariages avec des petites filles de 6 ans. Il y a des rois qui sont allés se faire marier devant le pape. Ici en Europe, mais plusieurs, hein, avec des petites filles de 5-6 ans. Et eux, ils les prenaient chez eux à la maison. Hein. Bon, c'est pas le catholicisme. Hein. Quand on voit maintenant les scandales qu'il y a, c'est clairement contre l'éthique chrétienne de faire toutes ces histoires. Un adulte ne va pas dans le pantalon des enfants, ça ne va pas. Donc ça veut dire que dans cette histoire musulmane, ça n'est pas accepté non plus, et pourtant il n'y a pas eu de critique. Pas un livre, rien. Pas un ami qui a dit au prophète, ça c'est attention, qu'est-ce que tu fais? Attends, tu te rends compte, tu es l'exemple pour toute l'humanité jusqu'à l'éternité. Ne fais pas ça. Non, rien. Personne n'a rien dit. Donc, ça veut dire que c'est peu crédible. C'est très peu crédible. Et puis alors, finalement, je suis allé voir dans les livres d'histoire autour. Et puis alors, on voit qu'il y a une sœur Asma. Il y a des parents, le père Abou Bakr, qui est le premier converti. Le premier compagnon du prophète, ça c'est et alors, il y a les dates, eh bien, entre le début de la révélation, donc le premier message, et le mariage, il y a 13 ans. Parce que le mariage, la consommation du mariage, en tout cas, elle s'est faite un an après la migration, donc un an après le mouvement vers Médine. Et donc, lorsque la mosquée était finie, après le mois de Ramadan, il y a le mois de Shawwal, et au mois de Shawwal, ils sont habités ensemble. Voilà. Donc, en 13 ans après que son père soit converti, elle s'est mariée. Et la grande sœur, elle avait 10 ans de plus. Dans tous les livres, elle avait 10 ans de plus. Alors, si elle avait 10 ans de plus, ça veut dire que
C'est bien si on connaît son âge. Alors, quand on fait la recherche pour savoir quand elle est née, Asma, parce qu'en plus, elle, c'était, je crois, la 12e ou la 17e convertie, eh bien, elle était la secrétaire du prophète. Donc, la grande sœur d'Aïcha, qui s'appelle Asma, elle était la secrétaire du prophète. Donc, elle a écrit beaucoup, et on a beaucoup écrit sur elle, donc c'est très difficile de faire de la censure autour de quelqu'un qui a beaucoup écrit. Et elle, on sait qu'elle est morte en 73, donc en 73 après la migration. Pourquoi ? Ben parce que c'était la fin du règne plus ou moins islamique et que c'est son fils Abdallah ibn Zubir qui a été tué, qui était le dernier dirigeant à la Mecque lorsqu'il a été tué. Et elle était aveugle à ce moment-là et elle avait, disent tous les livres, 100 ans bien avancé. Alors si elle avait 100 ans bien avancé en 73, compte tenu qu'il n'y a pas d'an zéro, elle est née en moins 28. C'est pas compliqué, hein. C'est pas compliqué, elle est née en moins 28. Alors si elle est née en moins 28, ça veut dire qu'à l'égir, elle avait 28 ans. Et donc un an après, elle avait 29 ans. Donc la grande sœur, qui avait 10 ans de plus, avait 29 ans quand sa petite sœur s'est mariée. Mais 29 moins 10, je sais pas s'il y a des mathématiciens ici, je sais pas si on a besoin d'une calculette, mais ça fait 19, quoi. Hein. Et en arabe, eh bien on peut dire ça. Ça veut dire 9 ans après la dizaine. On peut dire ça. Mais quand le contexte, on le connaît, il n'y a pas besoin de dire après la dizaine. Donc, ce hadith, c'est un texte, mais encore une fois, on n'a pas le contexte. Parce que les hadiths, c'est le défaut qu'ils ont, c'est qu'ils ne reprennent pas non plus toujours le contexte. Alors, même si les mots sont exacts, donc cet âge pouvait très bien être 19 ans ou 29 ans, dépendant, ou même 9 ans après un autre événement, si y avait eu question de cet événement. Ça veut dire que les preuves pour dire que cette fille a 29 ans, mais moi je dis elles sont trop légères. Il n'y a pas d'accusation possible, il n'y a pas les preuves suffisantes. Ce n'est pas le hadith, parce que moi j'ai été voir d'autres hadiths. Hein, parce qu'il y a des gens qui disent, oui, mais elle jouait avec les poupées quand on l'a fiancée. Hein. Il n'y a pas d'accusation possible, il n'y a pas les preuves suffisantes. Ce n'est pas le hadith, parce que moi j'ai été voir d'autres hadiths. Hein, parce qu'il y a des gens qui disent, oui, mais elle jouait avec les poupées quand on l'a fiancée. Hein. Il y a un hadith, hein, elle jouait avec les poupées. Je dis, je peux voir le hadith ? Hein, oui, alors on lit le hadith. Alors c'est un hadith qu'on retrouve dans cinq recueils, au moins cinq recueils de hadiths. Bukhari, Muslim, Abu Dawad, Imam Ahmed, bon, j'ai oublié le cinquième. Et c'est une histoire qui est chaque fois la même chose. Et c'est en effet la mère... qui a présenté Aïcha au prophète, sallallahu alayhi wa sallam, et elle jouait avec ses poupées. Mais les poupées, elle les faisait elle-même. Hein? 6 ans. Elle faisait ses poupées elle-même. Précoce, hein. Et il y avait une poupée qui était un cheval avec des ailes. 6 ans. Attendez, moi je suis avec des enfants toute la journée, à 6 ans, ils font pas ça. Hein? Et alors, le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, a dit, mais Aïcha, c'est quoi ça? Mais c'est des ailes. Ah bon, il dit. Mais un cheval n'a pas d'ailes. Mais si, il dit. Les chevaux de Salomon avaient des ailes. Et puis alors il s'est mis à rire. Et Aïcha dit qu'elle a vu ses... Elle a vu ses molaires. Elle a vu ses... les dents au fond de sa bouche tellement il rigolait. Attends, est-ce que c'est une conversation d'une fille de 6 ans, ça? Moi, j'en crois rien. Je ne crois pas ça. Il y a un autre hadith qui parle des gens qui ont demandé à Aïcha, dit un peu, Aïcha, est-ce que tu te souviens? Est-ce que tes parents, ils ont toujours été dans la religion? Alors, il faut un petit peu, un instant, s'arrêter à cette question. C'est comme si on me demandait à moi, tiens, est-ce que tu te souviens lorsqu'Hitler est arrivé à Bruxelles? Ben, je n'étais pas né, hein. Alors, si elle avait 9 ans, 13 ans après que ses parents se soient convertis, et on lui pose la question, dit, 13 ans avant ton mariage, donc 4 ans avant ta naissance, tu te souviens si tes parents étaient dans la religion? Qu'est-ce qu'elle aurait dû répondre? Elle a dû répondre, je ne suis pas née. Non, ce n'est pas ce qu'elle a dit. Elle a dit, aussi loin que je me souvienne, mes parents ont toujours été dans la religion. Alors les souvenirs sur la religion, c'est quoi? C'est 5-6 ans? Et donc, 5-6 ans plus 13 ans, ça fait 19 ans. On arrive toujours au même chiffre. Donc non, il n'y a pas les preuves suffisantes. Vous savez, dans mon livre, d'ailleurs, je dis, avant d'essayer de prouver quelque chose, pourquoi
Elle s'est mariée jeune, et je dis ça d'ailleurs aux Arabes aussi, parce qu'il y a beaucoup d'Arabes qui disent « Ah oui, mais vous savez, c'était normal de se marier à cette époque-là. » Je dis « Attendez, attendez. » Donc avant d'essayer d'expliquer des choses, il faut voir si c'est vrai, d'abord. Parce qu'autrement, on se couvre de ridicule. Et on rejoint le verset qui a été lu. Avant de raconter des histoires, il faut les vérifier. Et quand on va vérifier, vous savez, Abu Bakr, c'est le premier compagnon du prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Alors, si elle avait 9 ans, ça veut dire qu'elle est née 4 ans après que lui se soit converti à l'islam. Aucun livre n'en parle. Je parle ici sous la surveillance de gens qui sont beaucoup plus connaisseurs de l'islam que moi. Si quelqu'un connaît un livre, un hadith, une histoire qui dit qu'Abu Bakr a eu une fille après s'être converti, qu'il me le dise. Hein. Il n'y a pas. Ça veut dire que quoi? Elle est née après et on n'en a rien dit. Je ne crois pas ça. Donc elle est née avant. Elle est née au moins 13 ans avant qu'elle se marie. Mais vous savez que Aïcha, lorsque il a été question de la fiancée, enfin donc de la mariée au prophète, sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr dit non, je ne peux pas, je l'ai déjà promise à un autre. Elle était déjà fiancée à un homme qui combattait l'islam. Alors quoi, Abu Bakr, lui, il s'est converti à l'islam, et puis 4 ans après, il a eu une fille, et puis encore après, il a fiancé sa fille à un combattant d'islam. Je veux dire, il n'y a rien de logique dans tout ça. C'est impossible. Ça veut dire qu'elle est née longtemps avant la révélation. D'ailleurs, il y a même Tabari qui dit, oui, elle est née 5 ans avant la révélation. Et donc 5 ans, plus 13 ans, ça fait 18 ans, donc 18, 19, dépendamment des anniversaires. Ça veut dire que oui, il y a un hadith, un, qui dit qu'elle avait 9 ans. Mais, où on peut expliquer éventuellement que c'est peut-être 9 ans après quelque chose d'autre. Pas nécessairement après la naissance. Et donc, moi je dis simplement, il n'y a pas de preuve suffisante pour accuser le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, de pédophilie. C'est tout ce que je dis. Moi je ne veux rien prouver, mais il n'y a pas la preuve qu'elle avait 9 ans. Oui? Alors, un autre sujet, enfin, oui.